baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhiëth ke pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, ku piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïn dɛ yï ku gäm yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du cie. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Nyan Maŋuɔi Princess, Makur Panda, Maradhëŋ, Wun Ŋɔ̈ɔ̈r. Wo bï lɔ dap ku gɔl. Ku acïn kë ŋɛɛc ba lueel, thiëc bï na ŋic ba yï ku gɔl Nhialic. Athiɛɛn ë rec pïïr, ku akïn ke lɔ̈ŋ. Në cuk leec Bɛ̈nydït piath ku lɛc ë tök. Në tiit yïn yen tiit në kacku në ɣän kɔc, wok aa mec puɔ̈u ke wo bɛ man nïïm ye kööl ë Bɛ̈nydït, në ŋiɛc de puɔ̈u, në rɛn cä mɔ̈c wo cɔk ŋuɔt ë cï yen bɛ̈n ke ku mɔ̈ɔ̈th ë cä mɔ̈c wo Bɛ̈nydït. Yïn acï wo ŋɔ̈ɔ̈r apath në ɣän kɔn kɔc, ku cuk bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n ë yïn Bɛ̈nydït. Yen ka cï puɔ̈u Nhialic yiëk, cɔk ye wo kɔ̈k kɔ̈k akööl ku ɣet tïŋ ë makɔ̈u yic. Ee kɔc ke wo Bɛ̈nydït ke wo dɔm tök, në käl yic ku luɔi. Ku ye wo ŋɔ̈ɔ̈r apath Bɛ̈nydït, cɔk wo mɛt tɛ̈ɛ̈n ë yïn, ku wo cɔk wo mɛt wo bɛ̈i cɔɔr rɛ̈t wo Bɛ̈nydït, ku piŋ röl de cɔɔr dap thïn ë buk leec. Na nɛŋ kɔc tɔ̈ ciëën, kë cɔk ke bɔ̈ në pial ë kɔ̈k, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Abuk në wek aŋuɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a mama da tïŋ Bishop yïn ca lɔ̈ŋ rin ke Bɛ̈nydït. Jɔl a kaman kuɔn cï bɛ̈n wek aŋuɔ̈ɔ̈th, wek aa lɔ rin wun kɔn ŋɔ̈ɔ̈r aŋɔ̈ɔ̈th. So, thank you, free. Ku rɛ̈ɛ̈r ka piɛth. Kë cɔk wek aŋuɔ̈ɔ̈th ënë köölë, ee baby shower kueer malak. So, ë nyan Princess cï man cän wek tïŋ, wek tïŋ first class, ka jɔ kuɔ tïŋ rin first class. So, tïŋ ku raan madït. Riëëc bɛ̈n aa gɔl aŋɔ̈dï, ku thök ë yen. So, rin cä cɔl Atɔŋ Madhor, an nyan Mathiäŋ Jɔk Alith, aɣɛɛc Bor wan tïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, kɔc ke loi kënë, adiäär ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ëbɛ̈n ka ke kaŋ kënë bïk luɔi kueer. So, yïn kueer malak, ka tïŋ akööl cï bä thiaak thïn rou, adiäär moc ku ka jɛn thiaak ëköölë, yïn cï moc ku thiaak, ku cu jam bä thiaak. So, welcome to Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋɔ̈dï. So, ja, ee cïn thïn. Ë ya thïn number two, raan mën man ë tök kɔ̈k thïn. So, yï kɔ̈k, në ke bï wään cï bï röör, na cï bï de nhiak kaam thïn. Cï jɛn Nhialic ë looi. So, ayï nhiak. So, we cak looi, we cak looi welcome. Kë looi ku we baby shower, ku këdït bï tɔ̈ thïn, ee miɛt piɔ̈u. So, acïn dɛ̈t, duku tïŋ tɔ̈ thïn ë pol, acïn këdït ye lueel. So, yïn MC, you are highly welcome. Ku jam dɔ̈ɔ̈r. Hey, thank you, my sister. Të cï mɛn cïn ë luɛɛl thïn, so raan bï bɛ̈n ë raan mat guɔ, ku ye raan dït, paan Biöör. So mama da Kule, abï ŋot thok ëtweŋ, baŋ piɛth ë baŋ introduction. So mama Kur, welcome. Ya thɔn ë jɔl nhiamdït. kɔc ëbɛ̈n kedhie, acïn të cï puɔl alë. Because kënë ya dɔ̈ŋ, ke bï mïth ëbɛ̈n, ee lɔ̈ŋ ë kat yiëk. Ku piɔ̈ɔ̈th ë miɛt, ku ŋɛk cɔl awunde, ke cuk tïŋ wodhie, ku cï ke ye bï. Ke acïn dït ban piɔ̈ɔ̈th, acïn dït ban la thïn. Rɛ̈ɛ̈r ye ku wek kɔc ban piɔ̈ɔ̈th ë wulë. Wek cuk ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lec. Ee, yen bï bɛ̈n Nairobi, ɛn bï kɔn wei. Bï wɛ̈ɛ̈r, bï kɔn, so na de kë lɔ yïn woi, ka de la kɔn yïn ke wei tiɛɛt, ke man gɛɛr. Wo ŋoot ku la tueŋ, ëna rin ka kɔ̈k bï bɛ̈n, na bï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ëna bɛ̈n jɔk, ke wun kuc. So raan cï wär yïn thïn, ee Nyibol rɛɛc gam. So mama Nyibol, ku nɔ̈k piny bɛ̈n wei, thank you. Mama John Nala. Ɛn John Tabitha. Go Tabitha. Ë mïth nyan kä. Ye raan ŋa ke tiŋde, ë kë piɛth arëët. Ma awär wäär, rin de Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke ca ke leec, na cä thiɛɛc ke rëc kënë, ke kɔc, ke kënë aya, athiɛɛc ke la, rin de Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bï bɔ̈ lë wɔ ka community, ke paan yï Peer ke Wiɛm. Cäŋ kï ke cä nɔm yɛ. So, ka bɛ̈n ë cä kɔ̈ri, ka ke ke Wiɛm ke cä. Ŋɔl Elizabeth Akeny Aŋɔ̈ɔ̈r. An, ë bï ŋɔ̈u rial. Mïth kuan ke guru lɔ. Aca ke muɔ̈th ënë tɔ̈u ke thïn. Ke ka cï piɔ̈ɔ̈th looi. Aa ka waak piɔ̈u. Ke mïth kuan ke guru lɔ. Awɛc ca ku leec ka rëër. Yen acïn këdït tɔ̈ wun ya lueel. Ee Nhialic yen ka kɔɔr kueer ka lɔ. Yen ka cï guɔ bɛ̈n. Acän buk bï ye Nhialic. Acän buk piɔ̈ɔ̈th bï jɔl a man kï, jɔl a man first class, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ala piɔ̈u yï malec, në wek, wek kɔc cï guiir wedhie, jɔl a kɔc cï kënë juiir, ke ye diäär ke paan Kuei, acän ke piɔ̈u miɛt. Kë nyin kääc ɛn ëmɛnë, nyin acï lueel ku we ya Awulian. Kë nyin jal luɔ̈c thïn, ee nyin ciɛɛŋ na wën kueer. Yen ka kääc ɛn thïn ye thaar, kueer acï wɔ riëc, by the way, kueer ë mit, ku ɛn ë raan cï dhiëëth. Lakin na cäk määr wën thaar, ku cak aa mit, ku cï cäŋ dun yic tiiŋ, ku we ye lɔ. Ka cak aa daai piɔ̈u en, wei cï tïŋ ka de bɔ̈ määr wën ye. Rɛɛc ke nyin cɔɔl ɛn cak aa cï tïŋ. Ɛn cï bï jam arëët, ee lɔ̈ŋ, yen ka bï ku bï kueer malääk ke yic de apiɛth. Ku jɔl aa cɛn ke dhïn kueer kääc, akɔɔr ba nyuɔ̈th paan wɛ̈t dït nɔm. Ku ɛn cï bï ba piɔ̈u daak yïn, bï cɛn nɔm. Alë ba dhiac ke luöör wäär Yecu, ku jɔl a märku. Thaar acï kuur, ɛn cï bï jam arëët, an cï wööc ë luöör kuam arëët wëët. Ɛn ë kɔn na jɔl ë duöör, Awulian Padiaŋ, an nyan ë princess. Jɔk, malec, raan ëbɛ̈n man ë diɛɛr ë. So, diɛɛr ë, acuk yiëk akuɔl gäk, yen ka bï bɛ̈n. Ku ke ya 1 second, abany puɔ̈th ɣöt rin nhiam dai. ku cï jam piɛth ëbɛ̈n, wek cï wek jam piɛth. Ade ka lueel tik, ya, aca tïŋ, nyan luɔi ku jɔ thukuma than, thukuma acïn dawa, acïn kë ye waar. Wek cak lɛ̈ɛ̈c arëët, kööl acï cuɔt, wo cï bï jam arëët. Ku ke yï thii, ayï ke mama, nyan lam. Yen a Athiɛɛn Nhialic pïïr, abun kuɔ wek cak ke lɛc arëët, ku wun ku wa ku jɔŋ bï lɔ jël. Nyïïn thii wek cak ke lɛc arëët, wek cak ke lɛc rin wun ku wa jɔŋ bï lɔ jël. Kë bä raan lɛ̈k wek acie calac. Ɣɔn yï wɔ nyïïn tɔ̈ wɔ ŋic abuɔr akurä keek. Thar ëbɛ̈n, anɔŋ ye cɔl protocol. Të cï wek thar kek baai thïn, të ke bɛ̈n ya nyuëth kek acie yic. Thar ëbɛ̈n yen ke ya makulɔ. Ɣɔn yï wɔ nyïïn, yïn aye nyic ɣɔn ye gök ɣɛn yïn. Kënë de ye bɛ̈n paandun, ku nyuc yïn alä, ku nyuc yï monydu lɔ bä rëër bä wɛ̈t wɛ̈t bä mony ë gɔ̈k. Acɔl protocol. Ku thiaakduɔ̈në, akuɔ̈c. Ku ë malak, ë ya wɔ bï yök, na tɔ̈ system de, raan woi ajuɛɛr, ke këthiin de abëë yök, athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn raan cïn baby shower ëköölë, ku cïn nɔm baby shower, kï ŋuɔ̈t, yïn cïn tïc, liep ë mec, baby shower du abï looi. So, wɔ ke këduɔ̈n thïn, nyan cï thiaak ku jɔ bï aɣeer. Ë ka Nhialic atɔ̈ ke yen acɔl. Nyan dït tëde Nhialic atɔ̈ ke yen acɔl. Ku awek, cak abɛ̈i kun wën ë nyan ë diäär thiin ë Nairobi. Na thaban de thum nya piny nɔm ëbɛ̈n, ka ba ya lɔr abëk a wura wee bɛ̈nyda. Ku ye diäär thiin. Duɔ̈k cɔm run cï yen ke nhiëër. Acak a lɔr kun wär kënë, na biöök manydu. Shukran, Mama Wudi. Yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Raan cä yï wok tënë? Nyan wɔ ë kudiɛn. Kɔc kuɔ, duke jɔ jam ye thiëk diäär piɛth, kɔc aa ye gɔ̈k ë thiëk diäär piɛth, na nɛŋ amäl. Acan aya lec cï bä duëër acï kɔn ŋiɛn, man na yïn acï cä muɔ̈ɔ̈th. Wek bä gɛm wek thiëëc, aköl man na. Athiɛɛi ke ku bï yen yïn mɛn kan. Yen yïn bï Nhialic abï tëc jäl guöp, aya lueel yï kuɔ aber ke lɔ̈ɔ̈th kuɔ. Ya lueel cï ku wël gup, acakë tiam wël malak. Nhialic kën yïn nyuɔɔth. Wek kɔc kuɔ, cï an nyan de ŋany jam cä kääc. Jɔl awɛɛr awään të mec. Tɛ̈n ë nɔm ë nyan man cɔl Athiɛɛn Deŋ Ajam ë. So ya kɔc path piɔ̈ɔ̈th thiɔ̈k. Yen wek kɔc kuɔn a tɛ̈dë ɛn cï kɔc bï ŋic ku döŋ ë jam lueel rinku. Ɛn ë ke Arɔŋ Malic nyan Panyaŋ, Arɔŋ Manyɔk Acie Makuël. Ɣɛn nyan Tuic, ɣɛn nyan Dacök. Ku ɣɛn an cï jäl thiaak gɔ̈k. Yen ë ya ye nyan malem ni tök. I think ɣɛn thiaak 2002 wek nyïïr, ke bä ku bï a wään. Wek jäl tïŋ. Ɣɛn ya rɔt cï man ye, cïn arɔŋ ca thiɛɛk. Na nïŋ arɔŋ ca thiɛɛk, ke kɔk amuk. Wek aye ke lueel wël ke nïn cieŋ. Wo ye ke bɛ̈n jam, ku ye piath buk ya bɛ̈n ë kë looi. Ɣɛn cieŋ paandiɛ̈ nyan kïn ë moc yɛn rɔt. Aca nhom arëët. Run abï ya bɛ̈n kuany cï dhiɔp, an bï nɛ̈k run ke 17 ke thiëëk. Cak a tïc adhiɔp. Cak cieŋ nhiëër, ku raan paandiɛ̈ cieŋ nhiëër acie dhiɔp. Run bï cak thiëëk, run kek kueen. Cam ba ya raan nɔm ke 10, raan nɔm ke 7, raan nɔm ke 5, ke ŋuan ku ke kueen. Cieŋ paandu nhiëër, nɔŋ mɛn tɛ̈ dhiëth, acïn mɛn tɛ̈ dhiëth, ke paanë, acïn Nhialic acï tɛ̈ yï. Wok ë kääc ku wek ya ke cɔl kɔ̈k wën nyan Deŋ Awai, Nhialic cïn wek aya thiɛɛi yïn cï bïku. Ku Nhialic abï tek pial guɔ̈p, wek cä ke leec. Thank you, nyan ka nyan, ja nyan Deŋ Awai. Raan ëbɛ̈n wën ë tuɛɛl ayï raan tök abac. Wek bï röt jɔ tïŋ, wek man kïn ke tui. Nyan kënë aka ba yïn abun. Aye, ca wën kɔc wiɛɛn, cɔk kɔc riɛi. Ɛn a lëu thïn a nɛŋ dïl aŋɔ̈th ba tuɛɛnda juur. Thïn panda yuel alawic, jɔp alaw, panda alawic. Piny de wɛ̈t ajiɛɛk, piny de jak amɔt, panda jak amur ayuel, ke bäny ajak ke, ku nuan panda. Aye, ca wën kɔc wiɛɛn, cɔk kɔc riɛi. Ɛn a lëu thïn a nɛŋ dïl aŋɔ̈th ba tuɛɛnda juur. Thïn panda yuel alawic, jɔp alaw, panda alawic. Piny de wɛ̈t ajiɛɛk, piny de jak amɔt, panda jak amur ayuel, ke bäny ajak ke, ku nuan panda në Jɔŋlei. Piny ë tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Toc atem kuel, wal yac miu, paan na yueni. Jɔm dït aruai ke yac, piny ë tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Toc atem kuel, wal yac miu, paan na yueni. Jɔm dït aruai ke yac, piny ë tui, piny ë Bor, aruai wɔ, piny ë thiäŋ ë pïu wïïr, aruai wɔ Nhialic, jɔm yen miëth nyin. Toc atem kuel, wal yac miu, paan na yueni. Jɔm dït aruai ke yac. baba nyaŋ kääc an, wën wäär ë jam nu ke Bor. Ku an, an, ke puɔl, an, ke tiëŋ ke thïn dït. Cï cïn ya ke looi tënë ke path. Acï bï pek nhial bï cï ke tök. Yï wok anɔŋ ke thii kɔ̈k abuk yök kɔc cɔl kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, wok aa kɔc kɔ̈k. Cï thiaak ke looi tëde kë path arëët. Ku muk kɔc col thïn. Cï ke looi cɔl wok Bahr el Ghazal, wok aa këc bɛ̈n aa Bahr el Ghazal. Wok aa cä kɔc kuan cï bï bɛ̈n, wok aa këc bɛ̈n aa Bahr el Ghazal, wok aa këc naŋ duɔɔk. Wok aa cï bak luaak kɔc kuan cï bï bɛ̈n. Ke thiaak ke leec thïn, acïn kɔc mat. Wok acïn kɔc mat wok paan tök, wok akëc bɛ̈n aa paan tök, wok acïn Bahr el Ghazal, wok acïn duɔɔk. Wok acï ke mat, wok acä paan tök ëbɛ̈n. Ku aya ke leec ke bï puɔ̈th cak looi. Ke ɣɛn de cɔl Mary, yïn adöŋ Malual Manyaŋ Bahr el Ghazal. An tiŋ Abuɔɔrdït. Wek ca piɛth duɔ̈ɔ̈r kedhie, wek kɔc cï bɛ̈n gat ë diëër köölë. Ku ayï ke rɔt Nhialic märkiɛ̈, wek ya ke mɔ̈ɔ̈r, wek ya ke luɔ̈ɔ̈r paan ke Yecu Kërtho, Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke luɔ̈ɔ̈r ku ye cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r në ye köölë, në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc cï guiir piny, wek ya ke welcome. Kueer Malak ke tiŋ wään ŋa? Na cï nyan baai ya bɛ̈n kë kënë, ke kɔc cï bɛ̈n të wën, acï nyan baai cï kɔc tënë. Ai mak keek, ku jɔ ya jɔt muɔc keek, ku jɔ ya näk. Wën man acï ya bɛ̈n ke nyan baai, ku aŋiɛc ke rɔt nɔm piny, nyan baai, ku ye malaria, ku ye typhoid. So ke kueer Malak, acï nyan baai. Yen wek panda, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëtic, diäär ke wun Awäldït kedhie, ai man pray, kën kɔc kɔ̈k ke bï. Yen ke nyuɔ̈th, yen ke nyuɔ̈th kan ke wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic diäär kɔ̈k ke wɔ ye nyïïn ke kɔŋ. Ayuk jam miɛt arëtic, ku wën amäth kɔ̈k, bï ke ya lɔ ku wɔ yic, ka diäär yï ke la bɛ̈i, ai piɛth arëtic ke ye ke wɔ ya tïŋ kɔ̈k ke cï bɛ̈n. Amɛn a kuɔk piny kuɔk ke wɛ̈t thii ma ke yen ayuk ke nhiaar acïk lɔ juri, ke ka ke bä kuɔɔr wo jak ke ku jak ke wëde. Acie ya nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ye yen jak ke nyan cï mɛn kääc ɛn, lekin amɛn nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. But nyïïr tɔ̈u cï lɔ raan acï kedhie, aka gɔl juri, we yak welcome, ku we nhiaar keek. Yen kënë bɛ̈n ɛn wën ëtënë. Ee riɛɛcda, ku acï nyïïr thii cï jai ŋɛk, ku luel ayï rɛc yen, ka bï riɛɛcda, yïn ka bï gam. Yen ke kë cɔl ɣɛn ca bɔ̈, wek ca ke leec wek kɔc ëbɛ̈n, Nhialic kenë week. Acïn këdït bï na ke yen lueel arëët. Hello? Wɔ mama Athon Atem, ee nyin run Atem, ka bï bɛ̈n. Ke nyin raan dït, apiɛth guɔ muɔ̈th abac ë cin, bɛ̈n guɔ muɔ̈th abac, kuɔth raan cï la jam, ka cï thaak woi bɛ tääu tɛ̈n, na lɔ kun bɛ̈n. Fa mama ke wïc bɛ̈n, ke wok muɔ̈th. Wek bɛ̈n ya. Ya, ka wa muɔ̈th, ka wa aca deet. Aca bɛ unity, ee thiëër, amiaar, ee thiëër ye ke yök. Ku ka miaar kɔn ŋɔ̈ɔ̈th. Ku raan ë piööc kɔc, miɛt thiëër, ee kɔn ŋɔ̈ɔ̈th miaar, nɛŋ yïn ayɔ̈r ku ba lɛɛr wëlkun thok ëbɛ̈n ke wek diäär kut ku aŋuɔ̈t cä luɔi kë cït kënë, ee ka de ka looi. So kë cït kënë wek kɔc kuɔ, acie röör dɔ yök. Piɔ̈n ye man, acie bï rip ata kë bɛ la dɔ jam. Because ku cï jɔ guiir cït kënë, ku jɔkï wek cɔɔl ke diäär ku aŋuɔ̈t, ku jɔkï surprise, ku luel kueer man, ka buk luɔi baby shower. Ee miɛt piɔ̈n dït arëët në ŋɛn. So diäär kuɔc tɛ̈n, ku jɔ amärkiɛ, wek cak leec arëët dït. So Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week në kë piɛth cäk luɔi ɛn. Wek kɔc kɔ̈k kënë acïn këdiɛ̈n ca looi thïn. Raan ë diɛ̈ bä liu thïn. So akek ke looi ɛn ke diäär ku kɔŋ ku guiir ke ɛn, ku guiir ke të kënë ku looi ke këriëëc ëbɛ̈n. Ku kënë aye luel raan yï luɔi kë piɛth, aa thiɛɛi yen aye yiën en. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u diäär ku kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, raan cïn meth ë kuɔ̈në. Nhialic ë kɔc piny kedhie. Aya la yïn Nhialic, na diäär ku kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, yen aye kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r awun dït, ku na cï dhiëëth ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r acï bɛ dït. So, Nhialic yen week. Number two, ya nyïïr ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Nyïïr ke first class. Nyïïr ke first class, wek cak leec arëët. Nyïïr ke ayek wek kɔc piɛth arëët. So, ka ɣɔn yen wek, lëk raan yen yïth ë leec ku ŋö, acie kë tɔ̈ paan kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Nyïïr ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r aa diäär ku wek ë ke yen aye ke nhiaar ku aye ke looi. So, Nhialic yen week, agut raan yen nyïïr kɔ̈k piny ŋuan, ke nyïïr ka wëliɛn, ke ya lueel bäkë, paan tɔ̈ cï bɛ paan cï man dap apar ënɔɔnë. Yeah, my sister, Thiëŋ Duɔ̈t, wɔ nyïïr nyuak wɔ cït paan kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Ku acïn kun ye wɔ duk ɣɔn a complain. Thiëŋ Duɔ̈t acäk tïŋ nyan ka gɔ̈u, akɔn Deŋ acäk tïŋ nyan ka gɔ̈u, akɔn Lɛ̈u acäk tïŋ, ee princess, wɛ̈ɛ̈r ma lɛ̈u tïŋ kënë. Amɛ̈r alɔ kan cï ye nyan ka, ku wɔ rɛ̈ɛ̈r paan kɔŋ, ku wɔ cïn bala liu rɛ̈ɛ̈r paanda. So, Nhialic yen wek paan kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r cak leec. So, kɔc ka bä leec number three, ai paanda. Paanda cak leec arëët dït, märkë kedhie, ku nyïïrkë kedhie, kɔc cï wek kɔc bɛ̈n ɣɛn. So na cï thiaak yïn raan, ku ye paandun ye yïn ŋic, ana loi këdu, ka ye bɛ̈n bï ke nyuc cï man cï ke nyuc. Ye miɛt piɔ̈u cï ŋö, acï ŋö rɔn jël we ɣɛn kɔn ŋö. So wek cak leec, ke märkë wedhie, jɔl a nyïïrkë kedhie kedhie. Aba nyam my sister, kɔ̈k kën ɛn tök jam. Athiɛɛn Nhialic pïïr, acïn kë dït ba bɛ̈n lueel mïth abï kɔn. An cɔl Adhil Amos Ajak, Awulian, an nyan Princess. Kë bɛ̈ɛ̈i ya tënë, ke cɔl miɛt piɔ̈u. Ë miɛt piɔ̈u ka bï wɔɔk tïn. Ba na cï ya ye bɛ̈n ka kɔc yiic, ke ka cïn kë jɔ looi. Ee ku kɔc atueŋ miɛt piɔ̈u. Ku ee baby shower kënë, ku kueer mandakë. Amit wɔ piɔ̈u arëët, na ye wäär ke at this time. Ala ba rɔt bï wäär aköl ke ka liep in five. But yen, aja mɔ̈r ke, but yen, kë wɔ bɛ cam mit piɔ̈ɔ̈th arëët yɛn, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ana mit piɔ̈u, ke ya cï bï liep. Ku na cï kuan, uncle kï la looi, ke ka cï ku diɛɛr arëët, acï ku dɔc gɔl ë that. Kueer mandakë acï kɔc tënë, but Princess girls atɔ̈ tënë kedhie, ka ye diäär ku ka ye nyïïr atɔ̈ kedhie. Ku apiɛth ë dhiëëth ë lueel në nyan Awulian, nyïïr cï lueel atɔ̈. But yen acï jɔ tääu piny amääth, acän ke rɔt kɔc looi, ye wɔ puɔl arëët tëëc arëët. Ke yen acï kual piny amääth ë ke kuam. Aluel a rɛ̈ɛ̈c ku ya, aca. Acïn kë dït ba lueel, kueer mandakë, ee my sister. Ku kakë, an rɔt päl piny amääth, an support ba rɔt jɔl, ku buk liɔu. Ke yen nyan ka ye cï ke bï jɔl gɔl jam, ke ka liɔu thok. Man aya liɔu thok, 3000. Go bï liɔu. Ku ca leec, my sister, ke nɔm ku jam. So, yen kënë wek kɔc kɔŋ, wek cä ke ku bɔ̈ arëët, wek cä bï cï ku na kɔc bï wën, ke dï ca wën kɔ̈k cï ca ke lueel. So, cä ke tïŋ cï ke cä ku märkë, arëër piny. So, ku tɛ̈ɛ̈n ënë, so, an cï piɔ̈u mit, Because kë cï rɔt looi wäär, paan Awulian, aŋiɛcku wedhie. But acïn të luɔi yen, ee kë cï bɛ̈n, cï det ke cï tääu ke looi. Ku na kën looi det, ke cï postpone because wo cï piɔ̈ɔ̈th mit. Ku na mit ke piɔ̈ɔ̈th wën, ke tɔ̈ rɔt looi ke kënë, ke cï cäk ke tïŋ. So we cak lɛc, bɛ̈n cï wek cök kun bɛ̈i, am dhiëth pial guɔ̈p. Raan bɛ̈n cï bɛ̈n wën të kënë, anhiaar ɛn, ɛn acïn bɛ̈n. So Nhialic abï tɔ̈ kenë week. So ɣɛn an cïn wën kɔc wec. So akɔn a jam cï jam wën të kënë ke mäthdiɛ. But aya lueel raan bɛ̈n tɔ̈ wën tënë wɛ̈ɛ̈r yic cä ke diɛt, aya lueel wëi mäthdiɛ. So anɔŋ raan ba nyuɔ̈th week, cän time acï kuur, na jam ku wedhie, ke piny adï ka col. So yɛn dɛ̈ diäk man le ater, yïn ca loor mɛn ka yïn bɛ̈n cïn bɛ̈n, na time tɔ̈, ke ke dï ca jam. So yïn bï jɔ̈ɔ̈k ba kɔc wek bï cen. Ya wek kɔc kɔ̈k, jam dït. Ya dɛ̈ diäk, wok amääth röör kuɔ, because cieŋ cï röör, ku cïk gɔl, ku la diäk thïn, ke cieŋ piath arëët. So, aca leec, ku bɛ̈n cïn bɛ̈n, ku na time tɔ̈ wën ke dï cï jam. Ku man cï time tɔ̈, yïn ca leec bɛ̈n cïn bɛ̈n kën kɔc cath kën. Ku kɔc röör kënë ɛn adï, wek kɔc kɔn bɛ̈n paan cɔl Nairobi, an cï bɛ̈n nyuc paan cɔl Komarock. So Komarock, acïn ë Tuïc ku acïn ë Bor, ake ye kɔc mäth ëbɛ̈n. So ku raan ye mama da le Bor, Nyalamda. So mama yïn ca leec arëët, jiëëm yïn wɔ jam wɔ kɔ̈k wɔ köl. So na cɔku cieŋ, cuku be jat tääu diɛn ye luɔi thïn. So ka yok them, buku wël ku ya piny ku jɔku bɛ̈ɛ̈i kuɔ, Nhialic kën yïn. So an arëët, raan bɛ nyuɔ̈th wek yadë, ee nyan diäär duɔ̈ɔ̈m, man jat thɔn. Na ca bɛ̈n bï rɔt jɔt, na ca bɛ̈n. Ya, man bɛ̈ny Aŋoot, na tɔ̈ yï bï kɔc wek. Aa kɔc kën Komarock, kɔc kɔ̈k bɔ̈ cïn cieŋ thïn, aye nhiaar arëët cïn cieŋ bɔ̈, cïn cieŋ ë man bɛ̈ny Aŋoot. So raan bɛ̈ny wën wek të kënë, acï jam wën të kënë. So man Biöör Pol, ba rɔt jɔt, ba kɔc muɔ̈ɔ̈th. Biöör abɛ tɛ̈n bï kɔc kɔ̈k aman, ku tiŋ wën paandiɛ̈ abɔ̈ piny Uganda. So na cïn nɔm gur kën këdiɛ̈ në ye köölë, ka ya loor piny ke wun ku wäär ku jɔ kuc lɔ jëk. Ku jɔl aa wek bɛ̈n wek kɔc. So raan cä bï waan, an, ë tiŋ wën paandiɛ̈. Aye cɔl Akon, Akon Aliau, ya Makec. Ë nyan first class, ku ke tiŋ wun aŋöt cï adäŋ. So, atɔ̈ piny aɣeer. Na wën cï piny, ke baby shower kueer, aloi diäär mockë. Ee yen cä bɛ̈n woi an, guiir ɛn, aba guiir ɛn, ke ya woi ɛn. So, man adun buk kuɔl, ku bä la daai ënaan, ke yï lɛc, dun tɔ̈ yïn thïn, ku jɔ a family diɛ̈ ëbɛ̈n, family paan Biöör, leer Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, leer paan Tuïc, leer Greater Jonglei ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jëk. Kɔc ka thööc cï ke cɔɔl cï bɛ̈n jam wën, ke thiɛɛidun abï tɔ̈ kenë ɣɛn. Kɔc ke gɔ̈k cï ke cɔɔl wën, thiɛɛidun abï tɔ̈ kenë week. An, jam gɔ̈k ë yadäŋ, ɛn adït paan Bor. So, ɣɔn piac ɛn bɛ̈n, an, ye jam arëët thoŋ Bor. But man ɛn piac thïn. So, an, Biöör Miɛt, na tïŋ Bor community ëbɛ̈n, kan rɔt tïŋ bï nyan Bor. So, Nhialic kenë week, wek kɔc ëbɛ̈n, ku jɔkkun, abï Nhialic jam ke thiëëc. So, ɛn, na nïn cän apäl, ke yen, na nïn wɛ̈ɛ̈r aca lueel ke päl ke ɛn, mama nyïïr aca leec wun cïn jam, so, abɛc bɛ̈n, athiak, ke atɔ̈ Uganda, na ɣɔn thiak ɛn, an, bä bɛ̈n Kenya, ku yɔ̈ɔ̈k, bɛ jɔ yök kööl wään, ku na cän nɔm wun kɛn këdiɛ̈, ke nyin bä na tëm adï, ku jɔl a thiɛɛi bä na tëm adï, cï bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n. So, malec, cï gäu arëët, wazir cä, ë suppose bï kë lueel, acï bï bɛ jam arëët. Wël bä wël lueel. So, raan cä bï waan, an, ë tiŋ wën paandiɛ̈. Aye cɔl Akon, Akon Aliau, ya Makec. Ë nyan first class, ku ke tiŋ wun aŋöt cï adäŋ. So, atɔ̈ piny aɣeer. Na wën cï piny, ke baby shower kueer, aloi diäär mockë. Ee yen cä bɛ̈n woi an, guiir ɛn, aba guiir ɛn, ke ya woi ɛn. So, man adun buk kuɔl, ku bä la daai ënaan, ke yï lɛc, dun tɔ̈ yïn thïn, ku jɔ a family diɛ̈ ëbɛ̈n, family paan Biöör, leer Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, leer paan Tuïc, leer Greater Jonglei ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jëk. Kɔc ka thööc cï ke cɔɔl cï bɛ̈n jam wën, ke thiɛɛidun abï tɔ̈ kenë ɣɛn. Kɔc ke gɔ̈k cï ke cɔɔl wën, thiɛɛidun abï tɔ̈ kenë week. An, jam gɔ̈k ë yadäŋ, ɛn adït paan Bor. So, ɣɔn piac ɛn bɛ̈n, an, ye jam arëët thoŋ Bor. But man ɛn piac thïn. So, an, Biöör Miɛt, na tïŋ Bor community ëbɛ̈n, kan rɔt tïŋ bï nyan Bor. So, Nhialic kenë week. wäär, ku na cä nɔm wut kën këdiɛ̈, ke nyin paan Atem Malek, ku jɔl a thiɛɛi paan Atem Malek cï bɛ̈ɛ̈i ëbën. So Malek, yïn cï gäu arëët. Wazir piɛth, ë suppose bï kë lueel, ë cï bï bɛ jam arëët. Wël bä wël lueel. Jɔl tök kën ke, ku ka bï jël ya däŋ piɛth guɔ̈p kënë ɣɛn, wek ca ke leec bɛ̈n të nɔm wun ku wäär jam arëët. Thank you, Manya. Ye piny na cï piɔ̈ɔ̈th dïït de ajuëc ma bukï, ë thaak rou kuɔl cïn kuany athaak. Arɔm alë ku tɔ piny dït, ata nyan bä nyan. Nyan amu gam gam dïït dït. Paan dɛn ë luɛl abï. Ee yen wek kɔc kɔ̈k wek cak bï bɛ gɔ̈k, ke yen arɔm alë cɔɔl, ë piath wek kɔc kɔ̈k, kë cï raan looi, bï ya lɛ̈k yen, jur nyin ëbën. Arɔm alë cï wɔ cä din bï ker ëlë. Ku din bï ker ëlë, ee din da bï wo ë diäär, gɔl nyin cï tɛɛm ku cï tiŋ dhiëth. Aya arɔm alë lueel athiɛɛi bï raan ëbën bï ya dhiëth ke piɔl guɔ̈p, ku bï raan kën bɛ riɔ̈ɔ̈k bï ya liac apiɛth, ku dïïr apiɛth. So ke köölë, ku aye kueer, ke bɛ jam adiël lɔ ke din arɔm alë cï nɔm raan ë din da wɔ dhiëth. Aya lɔ yïn arɔm alë nyan bä nyan. Acïn bï tɔ kënë ɣɛn. Ku na në bï tɔ kënë ɣɛn, ke yïn ye bï, because cï de dïn da wodhie. So arɔm alë cï kɔɔr kënë dït ke rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n acï wok ke la dhuk, aya de wok tök 5000. Ben tɛ̈ ya tɛ̈ bï dam. DJ. Në ba dhuɔ̈k alɛɛc, ku kääc an tïŋ. Ku ɣɛn ë raan ë cɔl Peter Madiɔm Adaŋ. Yï Madiɔm, kënë kueer, aa kɔc piɛth arëët. Piɛth Nhialic pïïr. Piɛthden apiɛth arëët, ku ka cï lueel. Man en kɔc cï lɛ̈i, kɔc ka cï ke tïŋ ke lɛ̈i aa kɔc piɛth. Në nyan thiin rɛ̈ɛ̈r kënë yen, aa kɔc thii aa yen. Aye jɔ ya kuɔɔr ë kɔn aa jäl. Të tɔ̈u ke thïn paan ë cɔl Kɔŋrou, acök aa Kërthanoi, ka riëëu röt arëët, nyan thiin ë cɔl Nyandiäär. Keek aa kɔc piɛth arëët. Agut cï të wään ye ke röt jɔt bïk bɛ lɔ juur, ke raan ë bɛ̈n ku yöök an, "Mama, an cï jäl, ca raan ë cɔl Kueer ë juëc wëu arëët ɣön cï juur." Ku ɣöt akoor. Cï ke lëu, ku wëu wëu wën ke jɔt, aa wëu juëc arëët. Raan bɛ lɔ cɔl Kueer man, ke cä kënë ŋö aya bɛ ke rëër jur. Ee raan ca nhiaar arëët en ë Kueer. Raan tɔ̈u en, cïn kë ye jɔm nɔm. Na le thuk ë ka kɔc en, alanden cï tïŋ tei, ku cïn këde ke kë cï raan ë kɔc. Kueer man, yïn ca leec arëët rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yen tɛ̈n akɔn aa jäŋ, akɔn aa jäŋ, kë an ke mat. Aca bɛ̈n lueel ku luɛl aa kuɔɔr, na luɔ̈m ë ɣönde, luɛl ayï cï Kueer man. Ku na luɛl en ke luɛl ke ka bï cï jɔ̈ɔ̈ny, ku la Kueer man, na luɔ̈m ke ɣönde, ku luɛl ayï Kueer, luɛl ayï cï akɔn aa jäŋ. Kë piɛth ca jɔ tïŋ ënɔɔnë wek, mat ke we yiic ku jakï piny. Bäkï tɔ̈ ke we cïn ë tɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë kënë acï ke bɛ̈n looi. Ku bɔ̈ röörken bïk thïn. Ke kë mïthke, acie ɣɛn atök, aa riëëu ke cɔɔl raan ëbɛ̈n. Kë ca bɛ̈n yök thïn, acï lueel ë wään ë kɔc dït kuɔ, ku lueel amet, na cï dhiëëth, ee këde raan ëbɛ̈n. Na rɛ̈ɛ̈r wek piny tënë wek mïth, ka cak them arëët bäk kɔc dït, ke märkuɔn bäk ke ya riɛl. Alan piɔ̈u yum arëët tënɔŋ wek. Yen aa week bï riääk thïn. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Acï Nhialic leec. Wo cï bï bɛ ya gɔ̈r. Abuk jɔ ya lueel. Ye mɔc en ke ye juëc. Yen, ë lɔ̈ŋdɛn aya lɔ ke cï wek yun wedhie. Ala de raan ë puɔ̈u ŋödiën bï ke de bï gɔ̈k gäk piɔ̈ɔ̈th tëde. Ye cɔl ye tiabat, aya lɔ ke cï wɛ̈ɛ̈r bei wei yic wedhie lɔ̈ŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë mony töŋ. Wël aa luel acï ku yuk jam tueŋ. Ka ke kedhie abï ya piath. Ke yom ke tɔ̈. Ka cï kë ciɛth ke pïu. Wo cï rëër kënë gam. Ana cak bɛ looi thaa thiëër ku rou, wo bï ya tɔ̈. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Jam jɔl lɔ ku cï gɔ̈ɔ̈r. Ee kum de Luk. Luk 2. Kum de Luk. Nya cï ka la puɔl wec ye, ku piɛth ë dhiëëth ë yic. Abuk gɔl ë cök bɛ̈n, abuk cök 11. Alueel ë kɔc piɔ̈u, ake piɔ̈u ke thiaak ke ye piny. Ake piɔ̈u thök en wakɔ̈u. Go malaikai de Bɛ̈nydït kɔ̈ɔ̈c në ke lɔ, go ke riaar ŋuɔɔm de Nhialic, gokï riɔ̈ɔ̈c arëët. Go malaikai ke yɔ̈ɔ̈k, ye duɔ̈kkë riɔ̈c, ŋɛ̈kkë, wek yen ke thoŋ piɛth ë miɛt piɔ̈u, bï ya tɔ̈ kenë raan ëbën, wek cïn ke bï luɛɛk dhiëëth në yeköölë, paan ë David, man ye Kërtho Bɛ̈nydït. Kan ke wɛ̈t ë Nhialic. Ee dhiëëth ënë ka tɔ̈ wɔ thïn. Aman week wedhie, kɔc cï nyuc tënë cak ke wɛ̈l akɔ̈u, ku kɔc tɔ̈ riɔ̈ɔ̈k kɔ̈u, we bï dhiëth wedhie. Ku jɔ ya piny de nyïïk, Nhialic kenë week. Acän yen, kë ye looi cï ke them, yen ke yen. Kë cï de piny, yen ke aa kë cï de paannhial. Cakë piŋ, dhiëth de Mary, go malaikai de Bɛ̈nydït ke meer. Ë tuŋ dïït yɔ̈, aye röör cɔɔl ëlë, yen aca kɔn wɛ̈ɛ̈t nɔm. Apiööcë ya kööl ë gäi, yï Rebeka lueth ë wën, yï Mary acol dɛn luɛɛl. Aye lueel a baba. Atïŋ. Atïŋ. Ë Juda Iskaria. Tɔ̈, cï. Aye lueel a baba. Ke ye tiɛɛl ca tɔ̈u ya cï. Acï Yecu ka cï waar tɔ̈u. Rin ke Bɛ̈nydït. Cäkë gɔl ë Baibol. Ku ka cie baba cï röör yök ë cääri. Acie baba de wën de piny, de ŋödï. Ee baba cï wek, cï këdäŋ lueel. Wään, wo yï cööt, ku baba, tha wään, ka ye ŋöt bɛ̈n ku ŋöt. Ku jɔ bɛ̈n tɛ̈n cï lɔ kuër raan. Ku jɔ piny kut, ëbɛ̈n thok. An, kë jɔ ku liec, athii në bɛ̈n. An, ku jɔ thïn ke nhial ku. Ku bɛ̈n ɣac de looi, an, kë jɔ lɔ lɔ. Cï yen yïn wek. Cï yen, cï yen lɔ. Ë rɛ̈k ke kur, ë rɛ̈k ke kur. Wo bï lɔ jɔ kɛ̈ɛ̈ny. Ë kɛ̈ɛ̈ny ë wek kɛ̈ɛ̈ny, acï wo ye kɔn kɛ̈ɛ̈ny. Yen, awään, yen ke Peter Gërɛŋ de ŋadï. Ë yɔ̈ɔ̈k acï lɔ thönyda yic. Mama bä, jɔt rot, bï bɛ̈n tïŋ. Ayï tïŋ ke cɔl Manyuɔn. Ë ke Gërɛŋ de ŋadï ë kööl, Gërɛŋ de du tïŋda. Hello, yo, hello, ya, hello, yo, hello, ya, hello. Bɛ̈nyda Yecu. Na ye wɔ ku ye. Hello? Hello. Ku dual du. Ne kë looi. Okay. Yen, lɔ yuɔ̈p ɛn ca lɔ baai, ba la cɔl. Nïŋ video dam. Ye ka cï ŋaai raan ëbën, bï kɔc nyin abï ciɛɛr. Na wään ke lueel ënë, wok, wo ye ke, kënë acï la pal liau. Abuk yen wään määth, kuur ë piɔ̈u ë Nhialic kɔc jam nhial. Amen. Kïn kɛn awuɔɔu thïn de tui, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ku week muɔ̈ɔ̈th, bäk ŋic nɔn arëët yak liu, abun rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke wun tuaak ku jɔt. Amen. Wek cak kɔn ke liu man President. Ku jɔl a kueer maka. An bï piɔ̈ɔ̈th ë kërë guëër man. Nɛn, aye thiëëc. Thiäk ke thiäk kënë ba lɛɛr na wël, bï jam kan thiäk. Because ya ye të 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 da. Acie apial ë guɔ̈p, yen ya raan. Ee apial ë piɔ̈u, yen ke raan. Cɛ yiëth raan, ku dhiëëth piɔ̈u, ke këde yen pial. Cɛ pial, ku kënë gam thɛɛr, ke ka cï piɛth. Ɣɔn ka kuany ë kuany yic. Wek wedhie ka nɛn wadë cï looi ŋɛk paande. Ɣɔn mïth atɔ̈ bɛ̈ny, yïn bä nɛn kɔn looi paan, looi mïth. Ku man ɛn kɔc aa röt gam kedhie, ku kɔc aa cï bɛ̈n mïth aa cï ke waar kedhie. So, kënë aye wo ala piɔ̈u yï. Ku ka lɛc aa kueer mala, kueer mala cï bï Nhialic abï thiëëk ë thiaak, ago yen aa kulö. Wek bï Nhialic aguɔ thiëëc. Acïn të dɛ̈t ë Nhialic bɛ̈n thïn ë dït bï dït, wek aye Nhialic. Ku Nhialic, yak ŋic këriëëc bï yak looi, ku Nhialic bï kek akɔɔr. Aye raan kɔn, bän baŋ de, lɔn nyïïn bï tuec ë ŋɛk nɔm bï lueel, ŋɛk kɔn nɔm. Yïn cï lɔ bï cäu, kɔn kɔ̈k tuec cäu bï kek bï lueel, man baŋ. Ku na cäu bï lueel man baŋ, ke bï la cï ka, cï bï ben cï kɔ̈k thok. So, wën cï mama buk cï lueel, yen ke de, Nhialic, yen ke number one. Run tɔ̈ wok ke roor ëbën, ee yen Nhialic. Acie piath adï, adï tɔ̈ wok rɛ̈ɛ̈r. Ee buk mïth guɔ kuɛɛr, ku buk rëër Nhialic, ago ke aa rëër cök paan Kenya. So, wek aa ke tɛ̈, rin cä wun tak ke kan cä jɔt pany. So, aa cï piɔ̈ɔ̈th ë kueer, ku cï piɛth ë looi. Ku dan dɛ tɔ̈ ke paan. Ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ë yic. Nhialic. Nhialic wun, Deborah Kueer Makam, ɛn cï ɣöŋ bï tɛ̈n. Na cie nhiëër ku Bɛ̈nydït cï ɣok piny bï tɛ̈n wɛ̈tden. Ku amit puɔ̈th ë tïŋ cä ke yiëk, ku cuk la kɔc rɛ̈ɛ̈r ke ye. Ka cï puɔ̈u bï piɛth pial ë guöp. Ku muɔc kɔc kɔ̈k cï mïth Bɛ̈nydït muɔc kën nhiëër tɛ̈n, gokï nhiëërdu ya nyuɔɔth. Bï ke thiëëc ku Nhialic de pïïr, në dhiëëth de koor tɔ̈ piny de Junub. Ana ye dhëëŋ ë dhuɔɔk kë cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, Nhialic la thiɛɛn ë thiɛɛu wok puɔth wodhie. Ku na ca ke muɔc wok ke kapath ëbɛ̈n, buɔl kë cï jäl ke kɔ̈k, yen aŋic wok puɔth ë mɛn, ku bɛ̈n ë bï nhom. Ka cï puɔ̈u Bɛ̈nydït bä wut de William, ku jɔl aa raan ëbɛ̈n kɔc dhiau puɔ̈th bä ke yiëk wël de puɔ̈u. Ku cɔk thon tɔ̈ pan de South Sudan Bɛ̈nydït cɔk jɔl bɔ̈ bɛ tɛɛr. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kua, ku jɔl aa miëth kua, ku tiɛɛrdït kua acï jäl Bɛ̈nydït. Ku cïn pan de yic töŋ ke cïn yic randït, ba ye piath lɔ randït cï Nhialic la thiɛɛi. Eeŋa bï mïth bɛ la nyuɔ̈th të dhuk ke baai Nhialic diɛ̈? Ku yen ë pan ë cä mɔ̈c wok, ku ë pan aŋic ke ye ku ke jam Bɛ̈nydït. Acïn raan baai tɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït ku nyiɛɛm baai roor ke këc guɔ jam. Ka cï puɔ̈u na nɛn kɔc kuan wën reen ke tɔ̈ thïn. Muɔ̈k ke wok, ku ke cuɔɔk ku në buk leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Wo cï jam bä. But ë piath wek kɔc kuɔ, na cï raan piɔ̈u miɛt, yïn nɔm bä këdë. So kë cä kɔn nɔm ë very important. Bï support kɔn lueel wën. So MC anɔŋ acä käk piny acï cuɔl. So kɔn ka ke cï ke gäär wër kec, but acï bɛ̈n la döŋ ciëën wër live. So anɔŋ group ke cuk ke cɔɔl group tɔ̈ Nairobi kënë. But akën ke represent wën, ku ka cï bɛ̈n. So wo ke cï group ë cɔɔl Top and Unique acuk cɔɔl. bï bɛ̈n ë këdan yic. Viridian Ladies, aka cuk ke cɔɔl bïk bɛ̈n ë këdan yic. Happy Ladies, aka cuk ke cɔɔl bïk bɛ̈n ë këdan yic. Ɛn kueer an ë group, group tɔ̈u an thïn, group cïn family. So, awär kuat. So, wään, ake ke cï jam, ku luelkï bï ka luɔi baby shower. Goku buk yök ke cï diäär, ku paandiɛ̈ ke cï kë tääu wën thɛɛr ke bä luɔi baby shower. Guɔ lueel Nhialic abï tɔ kën week, ku an bï be dhiëth, ka däŋ ku kɔc kɔ̈k ka bï këdäŋ kany adhil ladies abï ŋot ke be dhiëth. So athiɛɛiden acï kë bɛ̈ɛ̈i acï bɛ̈n wët tëkënë, aja kuc bɛ̈nyda cï bɛ̈n, raan mac wook, raan ë cɔl Nyibol Cän. So na kën bɛ̈n, aja kuc ku na cï bɛ̈n cï kɔc wek miɛt cin. Okay, kën bɛ̈n. Amen. An cï kɔn bɛ̈n cït kënë na ŋuan jam ënë alë, go luɔi lɛɛr go bɛ̈n. Kënë nyan ënë. So na we nyan, Pathuyith kudït, yïn bɛ̈n ë jɔɔk. An cie panan, an ye panan riɛl ë jam ë jadït. So na wa cïn bï jam paan de lɔ, kë ke lieu thok, aca lieu thok an yïn ke rou. Jam ku jɔ ata wek cï kën, ke wo cï piɔ̈ɔ̈th diɛɛr arëët. Yen adɔŋ Madhor, man Akuei, wo proud ë yen arëët. Ku ye diäär, ku ye ku jam man Amɛɛr. Ku ye diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye ku diäär paan Amɛɛr, wo proud ë yen arëët. Akoor alë, yïn acuɔ yen luel abï aa jur. Yïn na wïc ëŋö? Ee kuur acuɔ yen. Ee. Mïth wä wun kɔn jɔŋ tëde, an ba ya thïn jiɛɛmde, an ba thïn ayi. An tiɛm wä ya tɔŋ, atɔŋ tëde thok thok. Wek ca leec, wek ca leec. Wek ca leec, ka la wun thɛɛr an ë jam. So, ë jam kɛn bä ba bɛ̈ɛ̈r piny, ka bä cï tïŋ, ku cï tïŋ piny. Diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka ke loi kënë. So, ku na cä tääu yen nɔm ka ye mukthul, kë këdäŋ, raan aa juɛɛr ë raan ŋic bï kënë bï lëu luɔi. Ca wun miäk du raan cï dɔc jam thaa dhïc. Acä tïŋ lɔ cïn ye piɛth luak. Acïn kë ca looi tɔŋ mïth thiëp, acïn wään ŋäth alë ba leec wën nïm. Can aka wään baai, ku duŋ ke mïth. Ku ba kënë ba bï juiir, ka ke wek ë tïŋ röt kën ë lueel, acïn bï cawa, cï juiir ë röt kën ye juiir. A wëu bï diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ba raan ë piɛth ba wëu bï cawa, go lueel ka bï diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï looi. Go lueel ɣɔn ben ke ke lueel abï looi, cï lueel abï thieth ënë. So design ë yen ka tɔ̈u ke ye kun. So a ke tɔ̈u nïm ke mana. Wek kɔc wën ka ke cɔɔl ëbɛ̈n kuɔ̈r ëbɛ̈n. Athööc Diamond, gɔ̈k Haida, wek cak luɔi ni organize. Ku jɔl a kɔc wën, lakin wek cɔɔl, ke de ben a ka liep, ba ben ku organize, wek tɔ̈ ane de ben kuc. Acï bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, tïn ye dïn baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhïth ke piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, ku piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndë yuku gam yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du ciɛk. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë guakic, nyan diëër ë lɔŋ ë guakic, Nhialic madhɔl cä ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ, ku piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïndë yïku gäm yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn du ciɛ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yök. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p.